Ойнайды таласып, жүреді жарасып, екеуі бауырлар, бір үйдің баласы. Олар атасының бұзығы, олар әжесінің қызығы, оларды кім десеңіздер, осы үйдің ұлпазы. Олар әкесінің жұлдызы, олар анасының құндызы, олар тарым мен айзере, осы үйдің ұлпазы. Аяр болып отыр. Сол да өтіп жатқан замандар деймін да. Көзді ашып жұмғанша. Әй, басқа-басқа апа сен ұмытпауың керек қой. Ойбай, ол нені ұмытыппын? Әй, ұмытпағансың ғой сен. Ойлан, есіңе түсір. Нені ойбай? Пешті өшірдім, дүкенге бардым, тамақ дайын. Енді нені ұмытыппын? Әй, нағып тіршілігіңді түгелдеп кеттің. Шынымен ұмытып қапсың ғой сен. Қарасайшы мына суретке. Жастық шақ. Сенің жастырың. Әлі есімде, оны ұмытам ба? Жа, мен әлі әдемімін ғой. Әңгіме ол жастықта емес, наған қарасайшы. Менің жүзігіме. Ал. Осында таққаныма, мына суретке түскенімізге бүгін 30 жыл емес па? Күнін қарасайшы мен. Келіп тұр бар. Шынымен бе? Ой, бұл. Міне, сымырап өтіп жатқан уақыт. Қалай ұмытып кеттім ай? Ұрсып таласып жүргенімізге әйтеуір 30 жылда оқып қапты мен. Әйтеуір дүркіреп тұрып бүкіл ауылды шақырып той жасауға болатын еді, ә? Тәрді екеуміз отырып. Сөйтсек қайтеді. Енді сәл қазір уақыттың ырқы да көнбей тұр ғой енді оған. Қарашы мына, мына нәзігін. Нау Сапарбай, ортада екеуміз. Сенің ауылыңа барғанда анау ауылыңның қағынғыр жігіттерімен күні көтөбелесетінмін. Қашан? Барған сайын. Ә? Қашан баяғыда да саған барған кезде. Айтпайтын ем ғой мен оны. Бәсе, бәсе. Үсті басы шаң-шаң боп келеді. Ойбай, ол бұл неге өйтіп жүр дейді? Жина, бүгін атам мен әжемнің үйленгеніне 30 жыл болды. Мәссаған тойыққа неге бізді шақырмаған? Ол кезде біз болған жоқпыз ғой, анамыз бен әкеміз де болған жоқ. Сонда тойыққа кім барған? Түй, Дарын! Керек, керек. Анамыз бен әкеміз қалада, сондықтан біз өзіміз той ұйымдастырайық. Менде күшті идея бар. Қандай? Айтпай. Айтшы. Жарайт. Онда атаға әжеге той жасап берем. Оны мен бірінші айттым ғой. Жарайт, жарайт. Түй, сен бар достарыңды шақырып кел, ал мен сыйлық дайындай берем. Сосын біз сағаттан кейін ақылдасып аламыз. Жарайт. Мен неден бастасам бекен? Торттан бастайым. Ал балалар, сабаққа қош келдіңдер. Бүгінгі тақырып бидегі аса маңызды қимылдар. Биші болу үшін балалар бізге ең маңыздысы не керек? Шынықтыру керек. Шынықтыру керек, дұрыс. Еңбектену керек. Еңбектену керек. Аяқ дізу болу. Аяқ дізу болу керек. Төзімділік керек. Иә. Еңбектену керек. Қарын болмауы керек. Жақсы. Бит тарта қоямыз. Ары қарай сабақ. Әділет бір. Әділетті бір? Әділет, бара ғой, сен Дарын шақырып тұр. Сабағымызды бастаймыз, балалар. Бірінші, бізді бас жаттығынан бастаймыз, е? Бір, екі, үш, төрт. Айналдырамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бақшаға. Ау. Заринаны жүрш. Зарина. Ара-ара жалғастырамыз. Иықты қозғалтамыз, иықты. Барлық денемізді толығымен қозғалтамыз. Аха, артқа қозғалтамыз. О, енді оңға. Оңға. Ашаға, асаларын бір. Асаларын бір. Барау. Не, оңға.
Не кылып жүрсің? Тортқа тапсырыс берейін деген. Аа, жақсы. Қандай тортқа тапсырыс берейін деп келдің? Бүгін ата мен әжемнің үйленгеніне 30 жыл. Онда мен саған 30 деген торт жасап берейін. 3-тің ішінен дарын шығады, 0-дің ішінен сен шығасың. Ол 3 күнде дайын болады. Болады ма? Onda үлкен торт жасап берейін. Бір жағынан сен, бір жағынан дарын ұстап келеді. Ол 2 күнде дайын болады. Onda саған майшаммен үлкен торт жасап берейін. Ол кешке түнгі 12-де апарып берем. Жоқ, ол үйленген күндері бүгін түстен кейін дайын болу керек. Түстен кейін? Жақсы, онда түстен кейін апарып берем. Майшаммен 30 деген тортты. Жарайды. Жақсы. Я, дарын, тоқта. Я, мен сонда кіммен өтем, екі ақбаланы қалдырдың оман. Мен сабам, кім тыңдайсыз? Мәкшай аға, сізде жүріңіз. Ата мен әжеме сыйлық жасау керек. Тосын сый дейсің ба? Айзере, сен дәл келдің. Тосын сый ғылымдарының докторына жолықты. Мен тосын сыйлар жақсы көрем ғой, ондай менен қалған. Сондай балалар. Ойбай ау. Дарын мен Айзере қайда? Жаңа бір топ балалармен ойнап жүгіріп жүр көт. Көрінбей. Ұзап қайда барар дейсің олар? Ауылда жүрген шығар ойнап. Қайта ауылда далада ойнаған жақсы. Үйде ана телефонға қарап шоқшиып отырғаннан көрі. Көздеріне де зиян. Далада таз ауа. Жақсы ғой далада жүрген. Апас. Ана ғалым жаңмен келін білемеген еп біздің 30 жылдық екен. Қой ойбай. Босқа өрелеп қайтесің. Балаларды жұмыстарын істесін. Одан да біз екеуміз шайды ішіп отырып атап өтпейміз бе? Дегенім басын жарайды. Е, мазаламай қояйық. Не оқып отырсың? Ал балалар, бүгін атамыздың мерекесіне би билеп береміз. Е, қайталап алайық. Кестік қой. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 Атамыздың мерейтойына дайындығымыз керемет болып жатыр, иә? Енді кешке бұдан да керемет қылып жасауымыз керек. Келістік па? Иә. Зарина, сен ән айтасың атаның мерейтойына, иә? Дайын ба әнің? Иә. Аяру, сенің биің дайын ғой? Иә, дайын. Бір дайындалып алайық. Келіндер, балалар сендер қарап тұрыңдар. Иә? Аяру, кет, басына баста. Бір. Осыны күшті қылып көрсетуіміз керек. Кестік па? Кестік. Келе ғой. Енді Дарын, ата үйден шыққан кезде мынаған сен жауап бересің. Жақсы ма? Ата шыққан кезде осыны атып, атаны күшті қыламыз. Жақсы ма? Ал, Асанәлі, мынаны сен ие боласың. Далада тұрасың, иә? Мен бұйрық берем, Асанәлі ат деген кезде сен атасың. Мен айтпасам, атпайсың. Мақұл ма? Кестік. Олай болса дайынбыз ба бүгінгі кешке? Иә! Атасы келінді. Кел. Мә, қатырасың. Қалай дайындалып алғансың өзің? Тақия қалай? Керемет. Өзіңде бар жақсын оранып алсың. Қойбай, ау, енді қайтеміз? Дұрыс, ә, бүгін мереке екендігін айтып, тұла бойымызбен сезініп, жан дүниемізбен. Ата, ата, әже, тезірек далаға жүріңіздер, жүгіріңіздер. Не дейді, не болды? Жақсылық болсын, е. Ата! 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 Ата!
Hamid atamızın, yine bayramız ata. Hamid atamızın, Şolpan anamızın, otas kandarına 30 yıl tolup otur. Yine de Ayzerimin, Darın'ın, dostlarının altından tosın suyun dostırdık. Oğa rahmet canım, rahmet. Dostlarına oturunuzlar ata ece. Rahmet, rahmet. Oy, aynen. Kutlu olsun ata ece. Gel, ala apası. Kırgış, oğlan sen. Sen de kadın mı? Yürüm gönde bunda yasama bek. Gel kızım, gel kızım. Al, tamam. Енді біздің тосын сыйымыз бар, тағы да Айзере мен Дарының арнайы жасаған торты бар, торт. Өмірлеріңіз дәмді, сәнді, мәнді өтсін деген ниетпен торт жасатты. Немерелеріңіздің. Соны қарсы алайық ал. Қарсы алайық. Дарын мен Айзере. Бұны қайдан таптыңдар? Көрші Айгүл апайдан тапсырыс бергем, сосын төлейсіздер ғой. Зарина дейтін бүлдіршін қызымыз, өнерін тамашалайық, ұнаса қол соғайық дейді. Оқсасын бар ана. Сұнажим, аңсаған, сағынышым, Енді бұл мен тосын сыйымыз біткен жоқ. Отыра бергенше одан да ортаға шығып бір билік жастық шақты еске алыңыздар енді сізді. Біз билемегелі қанша болды дейсің? Енді бәріміз бар билейік осы жерде тұрып. Мен мұналарды тосын сыйым. Біздікіне күшті болып кетті ғой. Сол айтам. Оке, апа. Апа, оке, мерекелеріңіз құтты болсын. Рахмет. Қуаныштым. Сіздер аман болыңыздар. Айтпақсың, Дарын, есіктің алдында бір бала тұр, сол сендерге қатысы жоқ па? Солай ғой. Асанәлі. Асанәлі, ат! Асанәлі! Ойнайды таласып, жүреді жарасып, екеуі бауырлар. Олар атасының бұсығы, олар әжесінің қызығы.